di bawah berhasil mengambil kembali, masih berada pada posisi pertama saat di balap wasit. Ada kita lihat Habib Gasbar, ada Muhammad Atar Al-Ghifari di posisi ketiga, Ricky Algamsa posisi keempat. Sejajar pada posisi terdepan, bukan seorang Jawa Rido Jio yang ini berada di posisi pertama, terus tertuju ditempel oleh satu nama Habib Gasbar dan Muhammad Atar Al-Ghifari. Lagi-lagi terlihat oleh kita satu pandangan yang sangat istimewa, 0,2 detik selisih mereka dan Habib. Kita lihat bagaimana seorang Atar Al-Ghifari mengambil alih posisi daripada seorang Habib Gasbar dan zona berbahaya terhadap satu nama Rido Jio. Bagaimana karakter, walaupun dari Bang Yakub sudah menyampaikan karakter pasang seperti yang kita lihat.